Masalah lingkungan hidup saat ini masih saja menjadi polemik. Masalah lingkungan sendiri dapat terjadi dari beberapa faktor. Di antaranya yaitu pencemaran tanah, gas buang kendaraan bermotor, pembuangan limbah industri ke sungai atau ke laut, penebangan liar, serta pemanasan global. Kali ini kami akan membahas permasalahan lingkungan yang terjadi di daerah kami, yaitu mengenai pembuangan limbah industri ke sungai. Sungai yang menjadi perhatian oleh pemerintahan Kabupaten Jombang merupakan sungai yang biasanya dijadikan sebagai tempat pembuangan limbah industri, seperti daerah Bapang, daerah Sumbermulyo, dan sungai yang ada di daerah Tembelang. Kedua sungai tersebut menjadi perhatian pemerintah Kabupaten Jombang karena pembuangan limbah ke dalam sungai menyebabkan air sungai menjadi keruh dan juga berbau tidak sedap. Jika permasalahan tersebut tidak segera diatasi, maka akan menimbulkan dampak yang negatif. Misalnya akan menimbulkan berbagai penyakit yang cukup serius, menyebabkan kerusakan ekosistem dan juga merugikan masyarakat yang ada di sekitarnya. Pembuangan limbah tahu di beberapa aliran sungai di Kabupaten Jombang terus terjadi karena instalasi pengelolaan air limbah atau IPAL yang tersedia telah melebihi kapasitas yang ada. Sedangkan kerusakan lingkungan sungai yang terjadi pada daerah Tembelang terjadi karena adanya pembuangan limbah yang disebabkan oleh pabrik gula dan pabrik ayam yang ada di lingkungan tersebut. Berikut adalah tayangan video mengenai kondisi sungai yang ada. Muhammad Solihin, pemilik pabrik tahu di Dusun Bapang, Jombang, mengakui membuang limbah ke sungai karena IPAL atau instalasi pengolahan air limbah tidak mampu menampungnya. Ia menyatakan bahwa banyak pabrik tahu lain juga melakukan hal serupa, sehingga memerlukan campur tangan pemerintah untuk mengatasi masalah ini. Pembuangan limbah ini mencemari air sungai dan sumur warga, yang mengakibatkan air tidak dapat digunakan untuk irigasi. Selain menyebabkan air sungai berubah warna, bau tak sedap juga dirasakan warga sekitar yang hidup di dekat aliran Sungai Gede Ploso. Salah satu warga mengatakan, jika limbah tersebut sudah mulai mencemari air sumur rumahnya, sehingga keluarganya sangat jarang menggunakan air sumber itu untuk dikonsumsi. Hal senada juga diungkapkan salah satu warga lain yang tidak jauh dari pabrik ayam tersebut. Namun, dirinya juga mengaku bimbang untuk mengeluh dikarenakan kebanyakan dari warga sekitarnya menjadi salah satu karyawan di pabrik ayam tersebut. Sementara itu, bagian umum pabrik gula Jombang Baru akan memperhatikan setiap keluhan dari warga sekitar pabrik dan melakukan sosialisasi terkait penanganan limbah tersebut. Dinas PUPR dan Dinas Lingkungan Hidup Jombang mengambil langkah konkret dalam menangani pencemaran limbah di bantaran sungai. Beberapa upaya utama meliputi pengerukan sedimen sungai menggunakan alat berat untuk membersihkan limbah yang mengendap, pemulihan ekosistem sungai sebagai langkah-langkah jangka panjang, terutama dari limbah industri. Kolaborasi pemerintah dan masyarakat ditekankan untuk menjaga kebersihan sungai, dan pemantauan dan evaluasi berkala dilakukan untuk menjamin keberlanjutan program.